Ganti-ganti barapulai mah. Renggut sudah lai. Ah, selesai. Panjang-panjang mana? Yo. Yo, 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 yo. Nek, ang samo den. Samo den, Cek. tes, satu, cek. Cek, satu. Satu, cek. Baik, baik. Dah. Dah masuak SR 07 tu. Dah siaran langsung SR 07 tu. Hah? Bebas, Bang, bebas. Lagi, tiga, dua. Mana tu? Minta payuang lai. Ih, beko masih siang. Suasana di dalam. Caknyo lai, Tam. Indak lai. Amun urang Minang, baralek gadang. Bismillahirrahmanirrahim. Di anjuang budi luhak nan tigo, di bawah awan nan sajangkau. Di ateh tanah susu. Amek, amek kan taruh. Dia nak bunuh, dia nak bunuh, oh, malu-malu nanti, dia buat betas, nah, salah, nah, yang dia. Beserta rombongan dan keluarga besar, Bapak Salmani dan Ibu Sanidar almarhumah. Urang kapado kini nangko, salilik Gunuang Marapi sajarah sabuah jo pasangan, tiliak gantang jo kurinci, sinan talatak ranah Minang. Lah datang marapulai kamari, langkok sarato jo rombongan, mukul janiah hati nan suci, kami ucapkan salamaik datang. Dalam rangko acara kini ko, iyo baralek gadang antaro Yusrianda dan Yulia Fatma Fatimah. Carano ameh kami tagiahkan, ka marapulai sambah kami puhunkan. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Carano ameh nan barigi, pado lamak kaco di atehnyo. Bukak sawok cigoklah isi, barisi siriah nan jo pinang. langkok timbakau di atehnyo. Tandonyo kito saandiko, cabiak siriah gatoklah pinang, ilianglah rokok, paminum tangan. Mana? Daun sirih. Galak jo tangih darai bagumam, bajawek salam ganti baganti. Usah lamo tagak di halaman, lapiak takambang alah mananti. Tari galombang pananti tamu, dimainkan anak sanggar nan gadang. Bajalanlah marapulai jo anak daro dahulu, nak kami iriangkan dari balakang. Eh, nak pakai rompa deh. Asli, asli.